Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá bekkún gom asó buli acá gorír. Onorálla aijja aró uggúa video post gorír. E video ibár mazé asé beci issá maincé request goijjé dé asé endilla uggúa video banaibálla. Zibá Touch 'n Go e-wallet asé, ibár mutallek hodún important setting or mutallek onorá dahái diya zaibó. Ar keéngorí añára hoto dhoilla torika loiré thiañ ókkol transfer gorí faijjum, iínoré yó cíki faribá onorá. Aró oinno oinno setting ókkol ziín añárálla zoruri, añárár bútore beci issá maincé endilla setting iín kúla raké, kúla rakíle mottor de asé auto payment ói zagói. Iínoré keéngorí añára safety sáte rakí faijjum. Yar age uggúa añí video post goijjílam, zibá hodún app ókkol asé, app or zoriya thiañ ókkol loi zagói, subscription add ói zagói dé. Toi ibá aijjar ibá oinno torika, onoráre iínoré ekkuwar clear gorí dahái diyum. Kiyólla endilla videos ókkol endilla online or mazé nái. Online ot video uin asé, keéngorí account ókkol bana, keéngorí account ókkoloré verify goré, ar keéngorí card oré activate goré, iínor mutallek videos ókkol beci asé. Ehón real time or mazé maincé Touch 'n Go e-wallet estemal gorédde time ot beci issá maincé hodún problem face goré dé asé, hás gorí aijjar video ibálla asé beci issá maincé añáre WhatsApp ottún endilla request goijjé hísafe onorár muúntun video ibá post gorír. Añí onoráre screen or mazé loi zaiyóre daháiyum, ziínor zoriya onoráttun asan óibo. Héndilla gorí de asé tuáñr account oré tuñí extra save gorí rakí faribá. Aijjar video ibá soren goillé. Onorá foila sátot Touch 'n Go r mazé goliba, verify goríba. Yá tuáñr account kúille onorá foila sátot transfer goríbar torika dahái di. Beci issá maincé transfer goré, ekkán buzí boi táke, ede bout dhoilla option asé. Transfer or mazé sip mara foila sátot send money ziyán asé, yían or mazé sip maijjum. Yían or mazé sip maille tin dhoilla option ókkol asé transfer goríbolla. Só onorá e-wallet foila sátot, ar motto do it now, ar motto overseas, overseas hoóde ibá Malaysiar baáre thiañ diba de. Yá mesalot añáttun thiañ diya forer, thiañ dite tuáñttun ze honó bank or mazé thiañ transfer gora forer hoilé, do it now zibá asé ibá sibiba. Age onoráre fúnor nombor or gán dahái. Mesalot eçé tuñí direct yíanttún fúnor nombor or mazé thiañ transfer gorí faribá, yían mazé fúnor nombor tuliba, ar tuáñttún save goijjé asé hoilé eçé automatic aibá tolottún. Dekón né, mesalot añáttun manúic ibáre thiañ diya forer. Eçé ibár fúnor nombor sippi diya, eçé dekón né onorá. Toi bade yían mazé thiañ tuillum. Thiañ tuli bade yíanttún okay diyóre next ziyán asé yían or mazé sip maijjum. Toi bade tuñí code diba, tuáñr fingerprint táile ín diba. Yá ibár eçé 10 thiañ aiyé, dekón né? Ibá óilde fúnor nombor ottún fargara aiyé de thiañ. Kiyólla saiyum de do it now ottún keéngorí fargara, yían mazé do it now zibá asé, ibár mazé zaile tuñí zedún Malaysiar bútore bank ókkol asé, ín or mazé transfer gorí faribá. Foila sátot yíanttún select one asé de, yían or mazé sip maijjum. Yían or mazé sip mari tuñí thiañ hoçé diba de, eçé bout dhoilla option ókkol asé, ín honó añára edún gorí no fari hísafe, añárattún bank ot hámica thiañ diya fore, ar noóile e-wallet account or mazé diya fore, hoilé yíanttún yían sip maijjum, yían sip mari bade tuñí ammotto de yían mazé account nombor zibá asé, íba tuliba, tuli bade yíanttún eçé bank zedún asé, zedún or mazé thiañ transfer ó hédun option asé. Ar onorá yíanttún zibá uggúa machine trade or mazé do it now asé, íba mazé uddúa thiañ transfer gorí faribá. Eçé option basiba yá. Mesalot tuáñttún Maybank ot eçé zedún bank or logo ókkol asé yá, ín saiba. Saiba de tuáñttún mesalot machine trade or mazé fargara forer hoilé onorá yían mazé dekón niya machine trade. Ei machine trade ete yían or mazé sibor hoilé machine trade or zibá do it now nombor asé, account nombor íba diba, 12 wala uggúa zibá asé íbare. Machine trade or nombor beci sá 5000 loiyóre cúru ó. E nombor íba yíanttún diyóre tuáñttún zeto thiañ transfer gora fore eto thiañ gorí faribá. Ar bank or nombor óile yó to the same, onorá do it now táiba, ai bade yíanttún select goríba yá ekkán. Bank or íba sibiba, bank ar e-wallet option íba sibi bade tuñí account nombor tuliba, account nombor tuli bade íba ki bank, kintu bank or option yían basiba, automatic eçé de asé bank or zibá owner asé, íbar nam uottún uthi tákibo. Te endilla gorí thiañ transfer gora za. Ín óilde thiañ transfer goríbar torika. Ehón ekkán mosala óiye de ziyán onoráre añí dahái. Mesalot ehón añí onorár muúntun uggúa fúnor mazé top up goijjum. Top up goitté yían mazé my prepaid asé diya, yían or mazé sippum. Yían mazé uggúa añí nombor tuli. Yían mazé añí nombor tulí, nombor tuli bade añí fún híbar mazé, eçé onorá yían mazé udún option dekíba yá. Internet ar credit Tuáñttún internet kini diya foré hoilé option ibá basíba, ar direct tuáñttú bana thiañ bori diya foré, fúnor thiañ hoilé option ibá. Te duniyanot ek dhoilla ham goré, añí mesalot ibár mazé 35 thiañr MB loirá. Yar mazé onora top up ziyán asé, yíanor mazé siba mariba. Eçé uggúa onora nise yar mazé endilla kúla ekkán option dekíba, dekón né? Beci hísab fúnor mazé auto kúla táke, yían onorattún manually bon gorí diya foribó, ar zodi ke tuáñr héçe bon asé hoilé durot faribó. Yar ekkán añí ziyán onoráre kúla zide giya deháiya, auto payment asé de yían kúla. Yían hoçé hoçé lagu óibo hoilé asé, tuñí ze honó mikká bill goror, bill bayar goror, héçe de asé automatic mani kúla tákibo, añí onoráre dehái. Yá endilla ekkán jinis tuáñr héçe ibá fúnor top up goijjó de, tuñí ze honó mikká mesalot, añí honó internet kinní, ar zodi ki bana añí thiañ kinir hoiléyo óde óde yían eçé onorá dekíba, yían mazé kúli tákibo, tuáñr héçe zodi ibá kúla asé hoilé. Endilla gorí kúla asé, yá tuñí 5 thiañ bori félaiyo, ammótto 5 din baade aró mottó ibá thiañ automatic loi zaibói goi, buijjó né? Ei yíanolla onorá ibá off gorí diba, tuñí honíkore thiañ bori dor, tuáñr óile faribó, kiyólla ibá tuáñr account or mazé aiyé de, tuñí oinno honíkore tollum goijjó, modot goijjó hoilé ibá kúla táke mazé zodi ki tuñí thiañ de félaiyo hoilé 5 din baade aró mottó loi zaibói, 10 thiañ bori hoilé 10 din baade loi zaibói, 30 thiañ bori hoilé 30 din baade auto ammótto thiañ loi zaibói tuáñr account ottún, eçé tuáñttún ar kessú gorá no foribó. Yíanolla onorá úñciyar, yíanoré bon gorí rakíba. Ekkán interesting jinis, tuáñttú zodi ki endilla kúla asé hoilé, yá tuñí hín keéngorí tuaibá, hínoré tuñí battún check gorí sai faribá. Yían mazé tuáñr profile zibá asé, íbar mazé sibibá foila sátot. Sibi baade yían mazé aibá, yá. Yían mazé dekón né auto payment hoiyóre ekkán leká, yían sibilé tuáñr héçe héndilla hodún kúla asé hín tuñí dekíba. Yá onorá dekón né, yar age añí kúla zilán de ibá on goijjá táiye de ibá 1 mac baade ammótto thiañ loi zaibói, tuáñttún eçé tácen gomma thiañ asé hoilé automatic loi zaibói goi, buijjó né? Étolla onorattún yían bon gorá foré hoilé yían sibibá, sibi baade yíanttún nise aiyóre remove ziyán asé yíanor mazé siba maribá, toi baade yíanttún yes ziyán asé yían sibi diba. Yad asé, tuáñr giya ibá automatic bon ói giyé dekón né. Endilla yían ekkán jinis tuáñr tácen gomma mazé honíkka endilla setting gorí erer hoilé tuáñr fún dóra no foribó. Íbattún thiañ furai giyé hoilé tuñí tácen gomma mazé thiañ boijjó, héen hoilé mottó loi zaibói goi, tuáñr tácen gor thiañ nái héen hoilé loi zai no faribó. Óde óde ibá on goijjá táibo, tuñí zeéñtte boro héeñtte loi zaibói. Étolla onorá ze honíkore de asé, mane thiañ bori dibar cót option híba bon goijjá né check gorí saibá. Yá arekkán onoráre dahái, yar age añí daháiyi yían, yían mazé permission auto debit asé de yá, yían mazé sibibá. Sibilé mottor eçé zedún jinis ókkol tuáñr giyar mazé add goijjá asé, iíne de asé tuáñttún automatic thiañ loi zai faribó. Tuñí iín estemal gorí no zano hoilé tuáñlla yían ekkán beci muckil jinis, tuáñr thiañ tuñí bon gorí no faribá. Zodi ki tuñí zano hoilé kúla rakíle honókkán tuáñre nuksan gorí no faribó, kiyólla tuñí ze honó mikká sibite saiyóre siba foribó, ar tuñí no zano hoilé iínoré automatic bon gorí elle furai giyé. Yá onorá bon gorí baade keéngorí soó, mesalot añáttún ibá bon gorí diya foribó, zibá bon gorá foribó, ibá siba maribá, siba mari baade eçé lekár mazé uiththé dekkó né auto debit payment agreement, ibár mazé tuáñttún honó permission no laibo, tuñí automatic héçe diya de tolla, permission zibá asé ibá tuáñr ejazot diya de tolla ítara loi zaibói thiañ. Hakikotor mazé añára hín zaniyoré di de no, no zani de félai. Te onorá yíanttún uore tinnó fúça asé diya, yían sibibá, sibi baade eçé nisottún cancel permission ekkán jinis uçíbo, yíanor mazé sibi diba, sibi di baade yíanttún confirm yían sibi diba, confirm sibi hoilé tuáñr giya ibá óde óde cancel ói giyé dekkó né, ekkuare untún notification aiccé de. Endilla gorí tuñí zedún tuáñr jinis ókkol asé iínoré bon gorí di faribá. Ar tuáñttún app ókkole thiañ loi zargói de, yar age añí onoráre dahái keéngorí tuñí thiañ aníba, yían ekká gorí dahái di. Beci sá maincé yar age mane thiañ loi giyé de iínoré bon gorí faijjé de asé añár video ibá saiyóre. Tuñí foila sátot Play Store mazé zaiba. Yá tuñí Play Store goilló, Play Store goli baade tuáñr Google account or profile zibá asé, ibá mazé sibibá, sibi baade yían mazé aibá payment and subscription asé de, yían mazé goliba. Eçé tuáñttún hodún payment pending tuáñr giyar mazé Google or mazé add goijjá asé de, hín saito mone goré hoilé yían mazé subscription ekkán nai, yían mazé siban diba. Siban dile eçé añár héçe honó app ókkol subscribe goijjá nai, étolla endilla uiththé. Tuáñr héçe zodi ki endilla honó uggúa app eçé dekór hoilé íba tuáñttún thiañ loi zadde. Íba siban mari baade tuñí íbare remove gorí diba, híyanttún tuáñr remove ekkán option uçíbo, híyan sibi diba. Sibi di baade zibá tuáñttún thiañ loi giyé de asé, íballa tuáñttún request gorá foré hoilé, ebbe direct nise de aibá. Nise de ebade yián mazé help and feedback ekkán leká dekó diya, yián mazé siba mariba. Siba maille motor Google or ziba help center asé, iba kúlibo. Iba kúli baade tuñí yián tora moto contact us ziyán asé, yián mazé siba diba. Endilla gorí añí dui tin zonoré thiañ aní dide asé yar age. Toi onorá yó endilla tuáñttún thiañ loi giyé hoilé, zodi ki mani dui tin dinor thiañ loi giyé hoilé tuñí eçé refund ola request goijjó hoilé asé tuáñr thiañ híba wapes ai zaibo. Yián mazé ekkán tuñí tuáñttún refund lager hoilé asé, mani bana refund hoilé lekí diba. Tuñí lekí no zano hoilé eriya. Ebade next mariba, yiántun tuñí bought by mistake yián sibiba. Mani añí no sini baade kini félai de, endilla hoi de asé tuñí option yián mazé basi diba. Basi di baade amottu yián mazé select one ekkán uçibo ya. Tuáñttún loi giyé de inke Google Play Store or bútore book asé, Google Play app ókkol asé, movie asé, TV asé, endilla YouTube subscription uddá asé, YouTube or mazé ziba ad sole de asé, íba no sola fangori, entún thiañ diyóre de asé, íba loi fare. Eçé bútottún tuáñttún ze honíkke thiañ loi giyé hoilé eçé dekó de inor bútore books óile ók, ar Google Play app óile ók, movie óile ók, inore tuñí siban diba. Mesalot, beci sa maincóttun loi giyé de yar age, Google app ziba asé íba Play Store ottún. Te íba diba, sibi diba, sibi dile motor endilla gorí giya goribo. Te tuáñr ziba email asé, íba diba, yián mazé. Eçé añár email íba auto asé, select ói giyé, tuáñr phone ot ziba asé, íba tuñí ódde siban dile motor íba ai zaibo. Te baade entún yes diyóre de asé submit gorí diba. Eçé dekón né, mani añí refund or request gorí de sólla, yes, bekkún yes diba. Toi yiántun amottu ziba añí kinni de asé, íba accidentally, mani añí no sini baade kinni de hoilé yián ar no, añí ar honodin no kinnum hoilé onora oror gán diba. Ekkán jinis ar beci sa manúic confuse ói zagói de asé, transaction ID, íba óilde tuáñttún thiañ loi giyé de ID uggúa nombor tákibo íba, ziba tuñí subscribe goijjá app asé de asé, íbar bútore faiba. Ehón yar age añí añár héçe app nai de hísafe añí onorare dahái no farir. Endilla nombor íba héçe faiba. Yiántun yiánoré tuñí nombor íbare copy gorí aní amá paste gorí diba, paste gorí di baade yiántun yián tick mark diba, te baade submit or mazé yar request foóñsaiya. Te añí uçí giya no di hísafe nombor añáttu de honó endilla nombor nai, thiañ loi zaito na, ID íba táito. Etolla nai de etolla endilla gorí uiththé tuáñr ID diyó hoilé yiántun tuáñr héçe íba de asé submit or mazé zaibo, 4 din time loibo, 4 dinor bútore tuáñr account or mazé ziba thiañ loi giyé de asé tháccin gottún íba automatic de asé tuáñre dehá laibo. Endilla gorí mani thiañ aní fare de asé. Añí acá gorir onorattún video íba useful laiggé. Onora subscribe, follow gorí rakíba. Ar onora like goitté no foráiba, share gorí diba onorar egana gucír héçe zetará Touch 'n Go e-wallet estemal goré de asé, ítarar hañsé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.